Acu, acu, s leɛqel a Ḥmed, acu k-yuɣen, acu, acu-k? A weddi walaɣ, yeǧǧa, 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 yeǧǧa. Acu twalaḍ? Yeǧǧa, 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 yeǧǧa. Acu yeǧǧa, yeǧǧa, yeǧǧa-yagi? Anda ara tkaskiṭ? Teɣli-yak deg ubrid, akka acekkul-ik. Ay a ddin Ṛebbi, axlul, tidi. Akka tuɣaleḍ akk d azeggaɣ. Acu yeḍran akka? Ah? Acu k-yuɣen akka a Ḥmed Aberkan? Yeǧǧa, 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 yeǧǧa. Ini-d, fak-it-id. Deg uxxam Muḥend Waɛli n At Musa, yeǧǧa, yeǧǧa, yeǧǧa. D acu yellan akka deg uxxam Muḥend Waɛli n At Musa? Yeǧǧa, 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 Ǧerǧer. Ay, Ǧerǧer, atan, mbeɛd acu k-ixdem Ǧerǧer, umi tettagadeḍ Ǧerǧer? Yeǧǧa, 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 yeǧǧa. Ah, ẓer, attan tparpent, ruḥ awi-d taparpent ad teqqimeḍ. Ruḥ, ruḥ awi-d taparpent-in ad teqqimeḍ. Neɣ wali kan, wali kan rrif n uxxam n At Ɛli, atan waqil sersen-d l'ajour. Awi-d tayajurt ad teqqimeḍ. Reyyeḥ, reyyeḥ, s leɛqel-ik kan a sidi, err-d nnefs. Ay a baba, xlul tidi, ar dayen, ay akka tuɣaleḍ d azeggaɣ. Aha, ruḥ tura ini-d, ah. Iǧadarmiyen. D aya. D aya i twalaḍ. Amek tugadeḍ iǧadarmiyen? Taki-d-as teqriḥt, ma kečči d argaz. Iǧadarmiyen, yeffeɣ-ak akk leɛqel akkagi. Asafi lukan lgirra-nni tettwaliḍ tibananin, ah? Ṭṭerḍiqent les mines anti-personnel, les mines anti-char, ad tiwqeɛ les mitraillettes, ah? Asafi kečč ad txedmeḍ axeṣṣar. Ah, ya ddin Muḥemmed, yiwwas i twalaḍ iǧadarmiyen, acuɣer ur truḥeḍ ara ɣur-sen, acu ḥwaǧen? Teẓriḍ axxam n Muḥend At Musa, d tilawin kan i yellan, ulac irgazen. Kecmen ar daxel, kecmen ar daxel. Kecmen ar daxel, dɣa ad truḥeḍ keččini, ad ten-tḥuddeḍ. Yaxi, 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 akka d la race i d-neggra. Ad kenwi d lǧens-ya. Twalaḍ iǧadarmiyen drebzen ar daxel n uxxam, d tilawin kan i yellan, i truḥeḍ ar dagi, iǧadarmiyen, iǧadarmiyen. I umbeɛd, han déjà, d acu xedmen akka iǧadarmiyen-agi? Ha? D acu? D acu-ten? D lɛibad neɣ ala? D lɛibad neɣ xaṭi? Acu ssiɛqa-yagi? I wacu tugadeḍ akk annect-a? Ay ahriḥu, ay ahriḥu. Aṣafi lukan akkin neṭṭes ad tezlu, akken zlu ad teṭṭseḍ imir imir. Rfed iman-ik, défends-toi. In-asen interdit ad tekcem, d tilawin i yellan. Ɛeggeḍ i taddart. Mačči d tarewla ara d-trewleḍ, d lxuf ara tagadeḍ. D leddayen ad tessufuɣeḍ dinna. Ay yiwen udandu. Bla Rebbi ar d adandu keččini. Ah! Zeɛma nettwali-k, lxir txeddmeḍ akk akka deg ubrid akulli. Aha, tettarraḍ iman-ik wissen d acu-k. Ma teffɣeḍ deg uxxam, ur tettlaɛiḍ ara lǧiran, ur tettlaɛiḍ ara les cousins, ur tettlaɛiḍ ara ayetma-k, ur tettlaɛiḍ personne. Ad telḥuḍ ad tesdenduyeḍ akka deg ubrid, ad s-tiniḍ wissen d acu-k. Les punks, les punks, ad tzuxxuḍ, la salle de sport, a sidi, wehmeɣ d acu akka txeddmeḍ. Ha? Ruḥ, ruḥ ad d-tawiḍ akaskiḍ-ik, ruḥ. Rnu-d akka ckuna, han tḍeggreḍ dinna. Yaxi, yaxi. Ad rewleḍ, teǧǧiḍ kullec, mazal akka k-ikkes userwal. Wa d iǧadarmiyen Land Rover kecmen s ixxamen, ad trewleḍ d tarewla. Ad tenger yemma-k. Ay rrasa. Ay Ḥmed Aberkan, ma d argaz keččini. Ay a ddin Rebbi. Ah, akka ya. Ah. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Muqel, muqel, ipu, pu, pu, ipu, pu, acu, acu, acu k-yeffɣen? Ipu, pu, pu, acu, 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 ipumpunen, acu? Ipu, pu, pu, pulisen. I mbeɛd ipulisen, acu? I mbeɛd acu i xedmen ipulisen-agi? Iruḥ in-as, in-as acu teḥwaǧ. Tagi d taddart, ur tt-, leḥrem n taddart. Ur ttɛafaset ara, ur ttɛut ara ar dagi. Ur ken-neḥwaǧ ara. Acu yeɛni? Ruḥ, ruḥ, awal-ik d argaz, ruḥ. Ur zmireɣ ara, nekkini, ay yawin ar lḥebs, nekkini, ay yawin ar lḥebs, ma wwin-k ar lḥebs, d acu, mbeɛd, meḥsub mačči lḥebs i telliḍ tura, neɣ? D acu, di leɛnaya-k, d acu txeddmeḍ dagi? Ur txeddmeḍ, ur tsetteḍ, ur tgeddmeḍ, ur tettḥewwiseḍ, ur, aql-ak i lḥebs, neɣ ala? D acu akka trebḥeḍ akka? Ur tezwiǧeḍ. Ah, la, aql-ak-id d ayaziḍ-nni ɛṣan, mazal-ik d amengur. Allah ma tettneḥcameḍ ma d argaz keččini. Ah, ya timital-ik. Ad xla taddart. Wellah ar texlam taddart. Teqqim ara akk, akk. Aya, ruḥ yakkin, ruḥ, ur k-ttwaliɣ ara, ruḥ. Wah, ma acu akka terfeḍ iberdiyen-ik acḥal ayagi, asxunẓer, a sidi, tettarraḍ iman-ik wissen d acu-k di taddart. Ziɣ d ulac. Wa d iǧadarmiyen, tufa-k leɛqel. Muqel, muqel, akka yuɣal d awraɣ, muqel. Ba, ba, ba. Ah, acu ssiɛqa-agi? Acu-tt lḥala-agi i d-neggra? Acu-ten ilemẓiyen-agi i d-nettṛebbi? Ah, ya ddin Ṛebbi, ma d tagi d ddunit. Amek ara ttekleɣ, ara ttekleɣ fell-awen? Ḥaṣun ur tt-ssineɣ ara tagi. Wellah ma ssneɣ-tt. Ah, nessen-itent akk, nmuger-itent-id akk. Neɣli, nekker-d. Ad nedhem leḥyuḍ, nuɣal-d marche arrière. Ad nfunzer, nejreḥ-d, nekfan idammen. Ad neblisi, neṣwani. Qqsen-aɣ izerman, maɛlic. Am lǧens am kunwi, ur ẓriɣ ara. Amek lqeṭṭen ad d-tekkrem kunwi, lqeṭṭen kan. Ay tagi d ddunit, ah. Awet ad wteɣ, ah. A winat, mačči rrḥem d aberkan kan tettilim d irgazen. Ruḥ ad tuɣalem d irgazen ar iǧadarmiyen-agi. Ad ken-ttkellixen. Ara dderbizen s ixxamen-nwen. Apuliḥ yeddan ulac, nnif ulac. Ara ttawin ṭṭebbat, ara ttawin wid yeɣran. Xir-nsen. Anda nniḍen, lǧens nniḍen. Arraw-nsen akk ad sen-ttceggiɛen les convocations et les formations. Ad sen-ttceggiɛen les convocations i lxedma. Ad sen-ttaken iṣurdiyen. Xas ur xeddmen ara. Ad ttbeddayen ar ɣur-sen, ttɛawanen-ten. Kunwi ad tettferriǧem deg warraw-nwen, ad ten-ttawin ar leḥbus. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Atfuh! Ma d kunwi d lǧens. Atfuh! Ma d kunwi d lǧens. Briɣ-awen. Briɣ-awen ma d kunwi d lǧens. Ruḥ ad termem uḍar-agi tura. D aya wen-d-iqqimen. Ax, ax.